Ku despues ku nos a risibí e karta di Partido Demokrat i nos a manda un karta bèk pa Partido Demokrat i despues nos a pone tambe den nos karta ku nos ta habrí ketu bai pa papia ku tur dos partido òf tur partido ku tin asiento den Eilandsraad i nos a bai reunion general di partido i nos a haña e, laga bisa, e ok pa nos por atendé i nos a sinta durante djasabra henter dia te nochi lat i ayera tambe ku Partido Demokrat i nos a diskutí e parti, laga bisa, di struktura estatal i nos a yega na sierto palabrashonnan i ku nos por bisa ku en bèrdat nos tin un akuerdo riba esaki ku ta duna, laga bisa, e pase ku den e siman aki ku nos por sigui kana riba e otro, laga bisa, puntonan pa nos por mira ku nos por yega en bèrdat pa forma un gobièrnu nobo pa Boneiru. Bon, nos por bisa ainda pa kuantu tempu, pasobra klaro ku bo tin ku wak tur e puntonan, pasobra un kos ku nos a bisa komo partido ku nos ke sali for di punto di bista manera ku nos a bisa si nos papia riba e parti referèndum, nos a bisa ku evaluashon òf elekshon mester pasa i elekshon a pasa ke men di no tin nada ku por stroba esei i nos bisa e otro puntonan ku tin ku nos tin ku ban atendé, nos bisa, pa Boneiru, pasobra algu ku nos komo partido pone hopi bon kla ku nos komo Boneiru ke tin un Boneiru den union, ke men di union ta na promé lugá i stabilidat. Ke men di si nos disidí di mañan Dios ke ku bai traha ku un partido, nos mester tin algu si un garantia ku pa 4 aña largu tin un gobièrnu ku nos ta ban di bèrdat ban atendé ku nesesidatnan di pueblo. Anto esei nos ta mirando tambe ku Partido Demokrat, ku nos ta yegando na otro den eseinan tambe, pero mi no por duna kuantu tempu lo bai dura, pero mi tin ku bisa si ku e esfera ku nos ta papiando ku Partido Demokrat ta un esfera, laga bisa, bon di tur dos banda. Nos ta mirando en bèrdat e nesesidatnan di e pueblo aki i t'esei nos komo partido ta pone dilanti, ta p'esei nos ta sintando na mesa ku Partido Demokrat pa mira en bèrdat ku lokualnan ku nos ke bai hasi pa e pueblo aki ta algu real, algu ku nos komo pueblo boneriano por tin pas, trankilidat, ku nos por biba huntu den harmonia ku otro na Boneiru.